mga buray ni ina nindo. Ang sabi ninda, maharang daan buldak na ini. Oh. Ngunyan, hilungon ko na kung maharang mananggad ang buldak man na ini. Yun iyon sa kuyang first time na makakaning buldak. Buldak. Yan. Ilungon ta na kung maharang mananggad. Hindi po. Yaon ta siya digdilulutoon. O di sa heater. Ngunyan, ang iniinot kong lutoon, susugok. Ngarday kong gayo malasahan ang harang kan buldak. Yaon dyan si sugok. Boiled egg. Yan, bro, alat-alatong ta sana. Bro, masakit mag-edit ano, nang ito yung ipapas forward mo baga. Ayan, nire-ready na ang buldak. Ang buldak, magdiyo sa mahiwagang heater. Kuriyaw na ko digdiyo nagagaga ning ipaparigos ko. Yaw na ko digdiyo nagagaga ning limon. Yaw na ko digdiyo nagagaga ning laaya. Yaw na ko digdiyo nagagaga ning hotdog. Gabos na pwede mong igaga, ilaog mo na digdi. Hindi putang hayop na ini. Hayop ka pa pala na wala si mga rugrog. Muray, importante ang rugrog mo niyan. Oh, muray lalo na sa shabu. Joke lang. Ngunyan, ang hinahanap ko sa instruction, si oras, suminuto. Muray mayong nakalaag na kung 3 minutes o 5 minutes mo siyang lulutoon, bahala na. Uyan na sa tuyang noodles. O, luto na. Iula tamo na siyempre ang tubig. Pero luway-luway lang. Ayop siguring nagluto ako ng noodles. O, diretso sa lababo ang hayop. Mayroon na pakinabangan. O, dapat pating gayo to. O, ngunyan na alalayan talaga. Siyempre, dara na kita kanraya. Luway-luwayin mo sana, baka madalsuan ka. O, yan. Pero dapat dahil mo ubuson ang tubig. O yaon dyan medyo malalasaw-lasaw si harang ng buldak. O, ready mong gayo siya matititian ta. O, inat niyang hayop na animal. Ay, buray, may tubig na dakol. Ang sabi ko, dikit lang. Yan na, ilalawag mo na digdi. Uy, may mga sugok na nagruluwas. O, siyempre ang sugok. O, rin-rekasikaso mo lang. Kamay na ito niya na maray. Ingatan mo ang buldak mo, baka dumiretso sa lababo. Ayun. O, yan, ay ano ta na si sugok. O, yan naman, ilalag na ang mga main ingredients. Ay, buray, ni, ay, may magsip. Ano niyo? Buray, garbagan niyo, riritasong ano. May sisa message. Puta, may sisa message baga digdiyo. Buray, baka dayo na ko digdinin gamgam. Ayip din dignos. O, yan ang soy sauce. O, yun daan yung maharang digdi. Ilang ang tabayan or kainin yung buldak na ini. Buray ni ina yung gulpiyo manangga. Hayop sana. Yan. Buray, haluin mo ang buldak. Haluin mo ang buldak hanggang sa mahalo. Prisa alis pa sana maharang na. Ayop yan. Maray sa nadwasan ang niluto ko. Ya, oh. Burger maharang manangga din eh. So, yan, ready na. Mga buray ni ina nindo. Yun iyo ang primero na makakan akong buldak. Na yung sinasabi ninda na maharangon da. Ready taan mga tubig. Ready ta. Okay, lungon ta daw ni. Lungon na kumarang mananggan. Buldak challenge.
Maharang mananggat. Gorin na yan, maharang talaga siya. Pero yakang yakaman. Buta mo sirang. So guys, uyan na si Buldak. Buray minaluto ang kuta. Yan, ay pingarig mawara-waraan haram sagod ngarig mabasog kita. Yan ang nilagang ko ni maluto. Marang pala tong buldak na to. Ayop sara.